Ой, я, Джонни, мына оң деген әдемі жер ғой. Мен өмірімде ойламаппын Шректің айтқанына қосылам деп. Бірақ та мен Шректің айтқанына қосылам шыны менде. Кішкентай Джонни, қалай, не хабар осы сенің? Мына МСТИТЕЛЬДЕрдегі достарың не істеп жатыр, е? Ай, Джонни! Білмеймін, осы екеуі айтеуір бір қуып жүреді бар ғой. Кішкентай Джонни, не айтып отырсың? Біз вообще-то сені естіп тұрмыз. А, жоқ, дағанаттай ғой, мен сендерді жақтап отырмын, братан, уайымдама. Кішкентай Джонни, қатырасың, е? Бер жақтан жамандап, жамандап, ар жақтан жақтап отырмын дейсің ба? Енді Джонни, өзің де білесің ғой, тема сонда екен достардың арасында. Өзімнің боқсуыма жетпейді. Донателло, сен қалайша судың үстінде ұшып тұрсың ба, әлі жүзіп тұрсың ба, қалай тұрсың, е? Джони, енді черепашки ниндзя болған соң істеп білеміз ғой. Кел отыр қасыма. Базар жоқ, Донателло. Қайсы көрейік бізде? Донателло менің қолымнан не үшін шықпай жатыр, мен неге сен секілді судың үстінде тұрған жоқпын? Ол үшін бізге Шректің көмегі керек. Шрек, давай суға батыр! Не қылды, түсінбедім. Джонни! Джонни, қалайсың, брат? Біздің мыслительдердің ойнына қош келдің. Күшті ба, Джонни? Жарайсың, Шрек, давай! Шығарма, ананы бар, шығарма! Джонни, бұл ойын ғой жай. Ты че, Джонни, ашымды бас? Джонни, сен по-любому-то әжек баласың, Джонни, мен Шрекпін, білесің бе, менің Шрек екенімді? Насаған двойчкі. Шрек, ай, көтін құртап, бекер сен қырылып жатсың, қазір тая әжек баласың сен. Айттым ғой, тая әжек баласың деп. Джонни, ой, ол деген. Донателло, Шрек, сендер меме ойнайын дедіңдер ма? Донателло, мен ойнағыларын келді ме? Мен сендерді бүгін қуантып, бір андай Таиландқа қыдыртам ба десем, сендер неғым үшіндер? Ойбай, ассалаумағалейкім, Джонни. Жаңағы жай ойын ғой, Шрек, пальбом тәжетіне пәлі. Базда жоқ, Донателло. Ал жақсы, кеттік. Бүгін деген мен сендерді бір Таиландқа барып қыдыртып жері көрсетейін деп едім. Жүріңдер, бірге қыдырайық. Шрек дізі шырып бар ғой. Айттым ғой мен ала, Донателло, таяжек қалатты бұл Джоннидан. Білесі ғой Джоннидың қалай қырлатын. Донателло, айтпайсың ба Джонни қатты қырлат деп. Өзің жатсың қараш, сен нәңгілдей ана Джоннидан үшісі нәңсі ғой, қалай сен вообще таяжеп қалдың мен деген? Саған үміт арты отсам, еші өй Джонни деген бізге қыдыртамыз дейді, сен еші оны ұрып жүрсің, елмайсың ба, бар кешірім сұра. Уай, Донателло, мынау дегенің сөйлейтінде жағдай дәмес қо, алып кете берейік. Донателло! Донателло, шық дағой көліктен, алдында мен отырам, Әйтпесе қазір Джонни қайтам, тосын ол сен бұтшын шығарып тұйт бар, кет бара крышаға кет. Черепашки ниндзя емессің ба? Крышада тұрасың ғой, кет бар. Жақсы, мен отыра ғойш, бір жылап қоймадың ғой. Я, Шрек, шырып жата бермей, мінтеше қыдырамыз деп атыр ғой.
Кәтірам, кішкен екте тұрыңдаршы, йо-мо-йо. Міне жаңа жылда келіп қалыпты. Саған не сыйлаймын, ойда не қалыпты. Кетем әлде парфюм, не кейім, немесе мүлдем бөлек бүйім. Көтерілсе тек көңіл күйім. Өткен жылға ризамын, кездестірдім мен сені. Жаңа жылда біргемін мен сені мен өткен. Оху, Ержан, ассалау алейкум, қалайсың? Ай, сау ол, брат, бір әдемі самолетті әкеліп беріпсің. Осы мен енді Тайландқа ұшамыз ғой. Ал Ержан, саған мстительдерді таныстырып кетейін, танысып қойын. Шірік, таяқ, шигол. А, ойбай, кешім сұрайым. Шірік, Донателло және кішкентай Джонни. Просто шатастырып ала берім, аттары ұқсайды бар ғой. Ассалаум алейкум, менің есімім Ержан болады, Джонидің досымын. Бүгін сендерді Тайландқа ұшақпен өзім апаратын боламын. Сонда уайымдамаңдар, әп-әдемі болып барамыз.